Ceux qui tuent les rêves des enfants, ceux qui tuent les enfants en rêve, ils t'attendent, mon vieil Ulysse, ils t'attendent, sur tes souhaits d'Ithaque. Ils ont posé des pièges, dressé des embuscades. Ils n'ont pas de remords depuis l'aube des hommes, et même s'ils le souhaitent, les dieux ne peuvent rien contre eux. Ils sont beaucoup plus forts, ils ont des ambitions à détrôner les âmes, ces cyclopes et autres sirènes de ces temps d'aujourd'hui. Ils ont dans leur besace, dans leurs grottes, dans leurs chants, tous les mots inédits qui façonnent les mondes et les cris des canons. Et toi, si tu veux espérer les chemins de ton île, tu dois ôter la cire au fond de tes oreilles et écouter le monde chanter tous ces hymnes d'horreur. Tu dois t'attendre à tout. L'horizon n'est pas sûr, ton bateau est léger, ton équipage est trouble, et même Pénélope peut tisser sans remords des envies de Circé. Mais tu dois garder le cap, tenir le gouvernail sur une mer ouverte, furieuse et sans limite, pour retrouver tes rivages, tes doutes et toutes tes illusions. Et chaque texte recommence par la phrase du... Pardon. Toutes tes illusions, en contrepoids des lendemains passés, posées à même la fêlure du temps, dans ce balancement des révoltes qui te survivent. Elles continuent leur petit bonhomme de paradoxe. Elles ne déposent pas les armes et tu t'es dressé, bien cambré sur tes ergots d'orgueil. Tu réfutes la volonté des dieux. Tu t'émancipes de leur sempiternelle volonté de destin. Tu te fous des Olympes obligés. Tu as d'autres échappatoires à dresser. Tu te veux encore capable de regarder ta liberté en face. Tu conspues l'horizontalité. Elle viendra bien assez tôt, quand tout sera l'heure et qu'il sera l'heure de rendre des comptes. Tu revendiques ta bipédique résistance, debout, toujours debout, sur le pont, hardi moussaillon, et gare au grain qui traîne, cap sur l'incertain, les voiles ouvertes à tous les vents qui veulent. Tu ne veux abdiquer ni tes souhaits, ni tes prières. Notre Père qui es aux cieux, que mon règne vienne. Notre Père qui es aux dieux. Et là-bas, tout là-bas, sur le pré en contrebas, les rires de tes enfants sonnent comme une reconnaissance. Tu sais alors que les dieux vaincus ont retrouvé un peu de ton humanité. Un peu de ton humanité fume sur la table. La neige, par la fenêtre, tisse un cocon d'acier sur le jardin qui crie de tous ses oripeaux. Le long sommeil du givre a gagné tes envies et tu restes, jason. Les pensées qui s'enlisent dans le thé opportun. Il neige, il ferait trop froid. L'aventure ne se joue jamais avec une paire de moufles. Il neige, et tu sais que l'horizon est un effet d'optique. Ce n'est pas la fin, ce n'est que le début du début. Et qu'importe toutes les toisons d'or, toutes les arguties d'argonautes, aujourd'hui, tu n'as pas l'ambition du voyage. Tu ne revendiques que le droit de repousser à demain, à jamais, tes soucis de méduse. Il neige, et aucun héros n'a le choix des engelures. Tu es trop bien, ici, avec ton Darjeeling conquérant. Il neige, tu t'assoupis un peu, le thé ne répond pas, la porte du jardin est tout au bout du monde, et plus rien ne t'attend. Il neige à fendre les pierres et les envies, à écouter les rues s'engouffrer de silence. Il neige, tu ouvres un vieux livre oublié, délaissé, et dans les mots d'un autre, tu t'en vas, bien plus loin que l'ivraire, livrer d'autres combats, et découvrir ce que tu ne... C'est adieu, c'est la déesse, tu te perds, par dépit ou par inadvertance, dans l'horizon des vieux bistrots perdus, à siroter tes doutes, dans une excuse d'alcool, héros mythologique désenchanté. Tu pourrais te réfugier dans quelques bibles éventuelles ou quelques corans de circonstances. Mais à quoi bon changer les faits Carabosse. La vie n'est pas un conte, alors tu continues ton petit bonhomme de chemin, ton chemin de petit bonhomme. Tu pousses ta carcasse ridée dans des chemins vicinaux qui sentent la misanthropie de Bonalois et la tendresse désabusée. Tu te complais veston ou pull marine. Tu vis, tu vadrouilles, en essayant de faire au mieux, en essayant parfois de changer un joint ou le monde. Consterné, mais concerné, tu ne veux pas rester neutre. Tu veux choisir la couleur du papier peint et du drapeau. Tu affrontes les autres, ton miroir et tous tes artifices. Tous tes artifices. De quoi sont-ils faits? Sont-ils réfléchis face au miroir? Sont-ils jetables? Le jeu est sur la table. Les règles n'en sont pas toujours bien définies. Tu peux jouer vite, tu peux refuser les donnes, tu peux tricher, tu peux même quitter la partie. Tu relances à cœur, à pic, à contre-cœur. Tu refuses de te tenir à carreau. Tu écoutes un oiseau dans l'oraison des arbres. Tu comprends le vieux chat qui joue à la souris. Tu souris, tu pleures. Tu te perds dans l'évanescence des cuisses désirées. La philosophie horizontale a du bon. Tu te dis que la mer n'est pas dépourvue d'abnégation. Au flux et au reflux de ses désirs, tu écrases une fourmi. Personne n'est parfait. Tu te damnes pour quelques vers perdus, quelques vers qui perdurent. Tu te livres pour quelques bouquins. La vie est amère, mais tu es père. Et les sourires voulus de tes filles sont des bons antidotes. Tu te bats pour un autre ici. Tu te torches le cul avec la partition des cieux. La vie sans paradis, c'est d'enfer. C'est d'en faire un maximum afin que tu puisses dire enfin, et tu veux dire enfin.
Merci. Bravo. Bon, et ben voilà, hein, une belle prestation, performance. Merci. Alors, Serge va éventuellement, enfin pas éventuellement, il va dédicacer ses ouvrages si vous voulez. Et puis en même temps, on passe à la troisième partie, c'est la plus intéressante. Oh, la plus intéressante. C'est-à-dire voir